Somme 104 verset 3. Et de dinome lopolopo aton mau mavavo mau de wu ganu bio le boda bon ganu nu bio ton de khlewe. Mini pondo pa. Ntau tuwe mau wo e do khonkholo nu bi. Ki kamelo ena de khlewe. Kwa balora santa wenu mi mendewe. Bana khode. Ba mau mavavo na célébrer. Maintenant ando Somme 104 verset 3 et yunado. Si edo jikwele jiwe asono tetuedo akpokpole weyin awon huntue jomewe anogbon loutu ma wedo ronru nu biodie akosodu toton sinu kumewe esoro banu debu sin dotabana nu debu sin biamea ndebu sin certaina e kasi na ko debu de wa e si mo nukun ja mawu mo koton wa azikoton e ligaru jifwe e hu gan fi apopole de ndebu de vo si temeton ha do mendebu si drede do ututon ha e de mendebu lo bana plan temere ha ahoso asuleton nu kwiji debu do ututon ha nu debu ka jedoro mawu wene wa esa akpokpo lo bozeblo ahwahuna nwe emo wa no se wanuna nwe emo ewa no so lo bno se jagun do togun ton sitamena asin jira gwide do ututon ha nu debu da ikun banji fika be segwe to me lo bo sin jira de do ututon ha ma wa imba khofo e do hudo visaton kai bie davien ton tolo bna i wando fi debua ma u kholo no ba khofo adi nada ma u kholo no sewe mi de hun lo ba da che lo bna wa nu da kholo gbazami to me gbe hun una mi lo commentaire ma o la kruno de kware klami de kholo to kla lo gbazantie ma abonne voilà nous sen wala santa to lo no ho ba ho te gba na mo de kholo nkoton partager le lo ha nos autres le Jésus 5 mi ko de